Thek kelang meso so kali don atum jo. Kemen kelang meso kali. Lahai the abang chinghang daklo. Riho ke kangthu kemung ahan, prekjam prekjam ahan itum tun ime tema. Sitame athang apun kechok pame pulo tangte bonghom, bonghom kemen dok chop nangpo. Thethom phli bak amu ariho pu athe majok lo nangpo. Aho pensi hala bonghom kedok chop abang aphan sitame pacho mesen pusi bonghom pen riho kangmoi ke ilitum Karbi atum ahan barim lo, hako ili phusar phisar atum sitame nangcholin lapen labangso ahan barim ke non ilitum arni sitame chomepik lapen labangso bonghom kedok chop, bonghom dok ong lote ilitum aphusar phisar atum mane ilipu ilipai atum sitame bonghom dok ong epok sodet pulo, tomon arni ong, tomon arni ahut ke pupo akeho jok onchom, riho pakrengpo, riho kreng kali ante non ason sitame pu kemen pen athe pen majok onlut. Bonghom ahan kechome ke lata ithang ajulo.